tere armsad sõbrad. Kätte on jõudnud siis aeg, kui me hakkame vaatama, mida toob aasta 2026. 2025 lõpetab ära selle viimase tsükli ja on algamas täiesti uus tsükkel, mis toob tegelikult väga palju uusi võimalusi. Ma ütlen kohe ära, et mina ei ole mitte midagi vaadanud suures pildis, seega mina vaatan teiega koos siin samal ajal, mida toob aasta 2026. Ja mõtlengi, et millest me siis täna alustame. Paneme alustuseks võib-olla suuremad maailma sündmused. Mul on uued kaardid, mis on juba müügis. Ja need kaardid ma tegin just sellepärast, et tavalistes tarodes on väga palju selliseid väikeseid nüansse minu arust puudu. Ja seega ma nad lisasin siia, et mul oleks lihtsam teile tuua siis tõde või siis neid väljundeid, mis võiksid saada võimalikuks. Ma segan kaardid ära ja keskendume siis tervele maailmale. Ja vaatame, mis maailma sündmused võivad 2026. aastal meie osaks saada. No 2026, kui sa kokku loed, siis tegelikult sa saad numbri 1, 2, 0, 2, 6 ja tuleb kokku 1. 1 on tugev meesenergia, seega soosid on järgmine aasta mehed, mitte naised. Ussi aastal olid mehed ja naised soositud. Aga mind huvitab ka see, kuidas meie eluke siis läheb maailmapildis. Ma teen alati paki pooleks, aga see tuleb automaatselt ja hakkame vaatama. Maailm tervikuna tuleb ärkamise kaart, ehk siis need vanad mustrid, mis said meile omaks viimased aastad, need enam ei kehti. Need vanu mustreid hakatakse tegelikult laiali tõmbama. Et tuleb täiesti uus, see võib olla uus riigikord, uus maailmakord, vana viisi enam asjad jätkuma ei hakka. Ehk siis need asjad, mis tegelikult on praegu õhus, sõjad, rahalised probleemid, need peavad saama tegelikult järgmine aasta mingisuguse lahenduse. Tähendab, midagi juhtub enne oma aega. Midagi juhtub varem. No mina ei näe, et ma küsisin maailmakaitse, ehk siis kuidas me oleme justkui nagu hoitud terve maailmana siis, eks ju. Siin mõned uudiselehed räägivad mingisugusest tulnukatest ja mingisugusest laevadest, mis meid ründama hakkavad. Aga siin tuleb tähistaeva kaart, mis ütleb seda just, et mitte mingisugust ohtu meil justkui ei ole. Et tegelikult meie planeet iseseisvana on tegelikult väga soositud olukorras järgmine aasta. Iseasi, mis inimesed seal peal ise teevad, eks ju. Riigid omavahel. Tuleb kalade kaart. Kalad toob uusi võimalusi. Kalad toovad midagi uut. Isegi kuskil võivad sündida eraldiseisvad riigid. Ehk siis keegi võib veel ise seisvuda, kes seda veel teinud ei ole. Või siis mingid riigid võivad lahku justkui lüüa ja siis tekivad nagu eraldi riigid veel. Sõjad. Ütleb, tegelikult on lahendus käeulatuse kaugusel. Et tegelikult see oleks võinud juba ammu saada otsustatud ja tegelikult enam justkui takistusi ei oleks, et see peaks nagu justkui edasi minema. Põhjusi tegelikult ei ole. Oht meile, inimkonnale. Ütleb ei, järgmine aasta tuleb tasakaal. Ma ei vaata nüüd nagu Venemaa, Ukraina seda, vaid ma vaatan tervet maailma. Ja siin ütleb pigem, et tegelikult inimeste vahel võib tulla sellist rohkem tasakaalu. Et ärge ajaga nüüd seda segamini. Meie Eesti inimesed. Tuli. Aga vaata, tuli on see, mis hävitab ära kõik, mis meil on. Ta on ainukene element, mis ei jäta endast mitte midagi järgi. Ta hävitab kõik, kui ta on piisavalt kuum, eks ju. Ehk siis järgmine aasta võivad ka tulla meie rahvale mingid täiesti uued muutused. Ja inimesed hakkavad justkui ka elama täiesti uue süsteemi järgi. Seega ütleme, et kui meil on see poliitikud siin, meil on need vanad süsteemid, keegi tuleb
et midagi muuta. Võib-olla tehakse seal üldse puhasplats ja kõik muutub. Aga need vanad asjad kindlasti meile, meie rahvale kestma ei jää. Kuidas on järgmine aasta reisimine? Reisimine on järgmine aasta teie tugevus. No muidugi, kui me räägime ka number 1, on ju numeroogilisest plaanis 1 räägib pidevast reisimisest, pidevast liikumisest. Seega järgmine aasta tegelikult võite vabalt reisida, enam ohte ei näe. Ma mäletan, et 2025. aasta kohta ma rääkisin küll seda, et reisid ei ole head, palju lennukeid hakkab alla kukkuma ja tõesti seda on väga palju juhtunud. Järgmisel aastal mina seda ei näe, vaid reisimisest saab teie tugevus. Seega võite julgelt osta pileteid ja võite reisida ringi. Ameerika. Aga ütleb, et Ameerika üldse see põhja pool, eks ju, on järgmine aasta sellises natukene konarlikus seisus. Seal võib tulla mingisugused ülestõusud, mis on seespool ja mitte midagi neil seal endal lihtsalt ei lähe. Et ütleme, et võib-olla seal lühiajalised reisid on hea, aga elamisplaane praegusel ajal sinna teha ma väga ei soovitaks. Lõuna-Ameerika. Aga Lõuna-Ameerikale tulevad rotikaardid, ehk siis Lõuna-Ameerikast võib järgmine aasta mingisugune haiguse puhang, rotid räägivad alati haigusest, mingisugune uus haiguse puhang võib alguse saada just Lõuna-Ameerikast. Alaska. Mingid tehingud toimuvad järgmine aasta Alaskaga, mis toob väga palju raha ja rikkust kellegile. Küsime kummale poolele. Ameerika ja Venemaa. Ma tean, et Venemaa ta tahab saada hästi, eks ju. Aga ma ei näe, et järgmine aasta see tuleb, pigem kuidagi hakkab Ameerika kindlustama oma tagalat Alaskas või ta hakkab midagi seal oma inimestele muutma. Ta hakkab nagu seda edasi just kui oma inimesteks arendama. Aga ma ei näe, et järgmine aasta oleks see aasta, kus see Alaska ära kingitakse. Kes Venemaa poole näitab lõppu, et järgmine aasta neile seda lahendit, mida nemad võib-olla Alaska puhul tahavad, seda tegelikult ei tule. Vaatame Euroopa. Ma panen alguses Skandinaavia riigid. Ma loen sinna ka Eesti tegelikult. Ei, ütleb, et meie oleme kaitstud. Isegi kui mingisugune olukord tuleb, siis tegelikult meie vanad teadmised, meie mineviku kogemused, võib-olla ka need kogemused, mis me oleme siis saanud võib-olla oma vanavanematelt. Et me justkui peaksime õppima vanavanematelt ja nende vigadest. Ja võib-olla võtma ka nende teadmisi omaks, mida nad omal ajal tegid, kuidas nad meid kaitsesid. Need aitavad meid. Kesk-Euroopa. Aga Kesk-Euroopas võivad tulla tülid. Kesk-Euroopas võivad tulla tülid, seda busside kaart, see näitab seda, et väga suured konfliktid tulevad. Et hästi palju inimesed hakkavad oma vahel justkui sõdima. No see on vist ilmselt siis Saksamaa ja kõik, mis seal juures on. See läheb sinna Prantsusmaa. No ilmselt on seal juba praegu sellised probleemid, aga ütleb, et järgmine aasta see võimendub. Ja vaatame Lõuna-Euroopa. Aga midagi juhtub Lõuna-Euroopas järgmine aasta loodusega. Justkui siukene mulje on, et loodus justkui muutub vastupidiseks. Et kui on soe, siis on külm, kui on külm, siis on soe. Ja mingid looduse asjad võivad hakata muutumisel väga järsult. See võib ollagi, et looduskatastroofid. Küsin, millega seoses? Veega. Midagi seoses veega. No ilmselt need on siis mingisugused uputused, ma eeldan. Meie Eesti ise. Oleme lisakaardi. Mingeid sellised suurt ohtu või selliseid samme, mida meie saaksime ise oma riigi heaks teha, ma tegelikult ei näe. Vaatame Venemaa osa. Tuleb valukaart. Seal midagi muutub nüüd. Neil seal midagi oma, ma vaatan riiki iseenesest, eks ju, ma ei vaata, mida nad teevad või mida nad ei tee, vaid riiki iseenesest üldiselt. Väga valulikuks kohaks saab järgmine aasta Venemaa. See tulevad mingisugused ka muutused, aga need on pigem nagu Vene inimesele siis negatiivses mõttes. Millega seotud? Liit, mingi ühendusliit. Midagi laguneb ära.
midagi hakkab seal lagunema ja midagi tuleb seal rublaga veel järgmine aasta. Et see, kui ta nüüd vaatamata kõigele veel püsinud, siis mingi suure laksu ta järgmine aasta saab. Vaatame Hiina. Ei, Hiinaga ei ole mitte midagi, ma ei näe, et Hiinaga tuleb üldse midagi suurt. Ja Koreaanka ma ei näe, ma panin põhja ja lõuna kokku. See oli niisugune lühitutvustus, eks ju, uute kaartidega. No ütleme niimoodi, et suures pildis ma siin ei näe midagi sellist. No, suhteliselt tavapärane, aga lähme täpsemaks ka. Vaatame, mida ta siis siit täpsemalt meile näitab. Ma arvan, et tark oleks alustada oma inimestest, oma Eesti inimestest ja küsimegi, et mida ootab meie rahvast järgmine aasta ees. Kas meil on ootamas mingisugused suured muutused, mis meie rahvale võiksid kahjulikuks saada? Noh, need on see aasta juba ilmselt piisavalt olnud. Vaadates neid maksutõusi ja toiduhindade tõusi ja aktsiisitõusi ja kõike muud, eks ju. Ma segan kaardid ära. Eesti. Mul ei kohe pähe, et midagi juhtub ka Eesti lennundusega. Kas meil tuleb mingi esimene suurem lennuõnnetus või midagi tuleb lennujaamaga? Mingi suur uudis tuleb selle kohta. Ma vaatan korraks, kas see on lennuõnnetus. Ütleb ei, see ei ole lennuõnnetus. Lennujaam. Midagi tuleb lennujaamaga ja nende juhtidega. Midagi sealt kas siis tuleb välja või midagi, mis on nagu valesti tehtud. Või siis mingi aeg see lennujaam suletakse mingil põhjusel. Aga ei, lennuõnnetus ei ole, ma korraks siin kahtlema. Või tuleb hästi palju nagu selliseid ootamatusi. Aga ma ei näe, et oleks nagu inimesel ohtlikud seega. Sellepärast muretsema ei pea. Nii, okei, see tuli korraks mulle vahele, mõnikord tuleb mingi info vahele. Eesti rahvale meie poliitika. No ametnik arvates on meil kõik korras. Aga mingi valus teema tuleb veel autodega ja üldse nagu bensiini ja diisliga. Sest minu jaoks on see nagu transpordikaart ja ütleme, et suure tõenäosusega võib ka tõusta ka trahvide hinnad. Et kõik, mis on seotud nagu transpordiga, liikumisega, tegelikult see järgmine aasta veel tõuseb. Kui nad korraks tõmbasid mingid asjad alla, siis järgmine aasta tegelikult tõusevad kõik asjad. Järgmise aasta lõpupoole tulevad mingid tülid seal, sisetülid. Aga mul on tunne, et sisetüli tuleb meie juhiga, ehk siis meie presidendiga. Et kellegagi tuleb mingi arusaamatus ja suurem tüli. Tema versus mingi noorem meesterahvas. Seal pannakse midagi suure kella külge. Peaministri seal on rahulik. Midagi otsustatakse ka laste kasuks. Võib-olla nad tõesti näevad, et see iive on hakanud langema. Ja nad üritavad siis jälle midagi seal mudida, midagi teha nagu paremaks. Kuigi kui vaadata terve Euroopa pilti, siis tegelikult meil oli isegi tegelikult see vanemuse süsteem tegelikult suht hea, eks ju. Aga seal midagi nad muudavad tegelikult veel paremaks. No ja iive ju langeb kogu aeg ja meil ei ole tulevikus ju maksumaksjaid. Kuidas väljaspoolt nähakse meid? Meid kontrollitakse, seega tegelikult meie ise mingid otseseid otsuseid ei tee. Ega meie oma inimesed, kes siin juhi kohal on, tegelikult ütleb, et otseseid otsuseid ei tee. Meie eest tehakse nad. Ja tulem. Ütleb, et inimestel on tegelikult rohkem hirme, kui nad seda väärt on. Seega mina ei näe, et meie peaksime kartma mingite meeletute tõusude pärast, mis nüüd väga kardinaalselt, eks need väikesed tõusud on ikka, aga ütleme, et kardinaalselt ma ei näe. Ma olen teile ka rääkinud sellest sõjast. Minu suurim hirm oli 26 aasta, sest seda ma nägin siis, kui ma olin, ma ei mäleta, kas ma olin lapseootel või ma olin just sünnitatud, kus mulle öeldi unes, et 4 aastat on aega ja siis midagi tuleb. Ma vaatan, kas energiat on muutunud või mis määral ta siis tuleb, et kas see
hakkab meid mõjutama siis füüsiliselt või ta hakkab pigem nagu materiaalselt meid mõjutama. Et sõdu saab teha ju erineval viisil, eks ju, ja selliseid, või isegi tegutses täpsemalt öelda siis manipuleerimist äkki või. Ma panen otseselt Eesti ohutus sõja mõttes. Nii, ma proovin Eestit ette kujutada. Tugevalt see. Kohe jääb hirmukaart peal. Sõja mõttes. Esimene kuu, teine kuu, kolmas kuu, neljas kuu, viies kuu, kuues kuu, seitsmes kuu, kaheksas kuu, üheksas kuu, kümnes kuu, 11. kuu, 12. kuu. See ütlebki, et oktoober on selline ohtlik aeg, aga ütleme niimoodi, et siin kohe meil tank tuleks õuele ja me peaksime nüüd hakkama kaevikut kaevama, seda me siiski ei näe. See on ikkagi see hirmutamistaktika ja manipuleerimine siis rahalisel viisil, kuidas inimestel siis, see, mis me teenime, siis võetakse nagu justkui ära. Ja tuleb ka mingisugune valeinformatsioon, jaanuar, veebruar, märts, aprill, mai, juuni, juulikuus. Et siin tuleb kaart ka, et meile järgmine aasta ei räägita ka tegelikult täit tõde, kuidas see olukord tegelikult on. Ja midagi siis pannakse suure kella külge juulikuus, mis tegelikult üldse ei vasta tõele, kuidagi tõde moonutatakse. Kuidas see mingisugune olukord on. Jällegi ma ütlen, mina ei ole mitte kellegi poolt, ma ei ole ühegi riigi poolt, mina olen rahu poolt. Seega, kui inimesed võtavad relva kätte, siis me juba tegelikult ei ole rahu poolt. Seega, mina ainult tõlgendan seda, mida mina siin näen. Aga ikkagi aasta lõpus ma näen, et mingisugune sõjaväeline kord meil võib tulla, aga mul on tunne, et see nagu pigem nagu mingisugune ennetav meetod. Siin võib isegi sõjavägi aasta lõpus tulla tänavale või siis, et noored või need reservis olevad inimesed nagu kogutakse justkui kõik kokku. Aga nüüd pärast nagu selle nagu väga palju kasu ei olnud. Kas see oli mingi näitamine siis? Või siis valmisoleku näitamine, midagi suuremat tehakse ka aasta lõpus ära sõjaväelises mõttes. Ma vaatan, kas poistele meil on siin ohtu, meie kasvandikele. Ütleb ei ole, seega need, kes peaksid justkui sõjaväkke minema, neil mina ka tegelikult reaalset ohtu ei näe. Küsime otsese küsimuse siis, kas meie idanaaber meid ründab? Ma tean, et paljud tahavad seda teada. Kas meie idanaaber ründab meid füüsilises mõttes järgmine aasta? Nagu täpselt nii, nagu juhtus Ukrainaga. No te tahate kõik seda nagu nii teada, ma vaatan siis. Ei. Siin tuleb hästi palju tegelikult perekaarte, tuleb minevikukaart. Ja siin on üks kaart, mis ütleb nagu justkui oht, et kõik ei ole nii nagu tundub. Aga samas, kui talle järgne mingit teist kaarti, mis oleks negatiivne, siis ma teda tegelikult negatiivseks lugeda ei saa. Ütleme niimoodi, et siin mingi ohumärk on, millest meile ei räägita, aga sellist füüsilist ohtu kui sellist ei, vaid ütleb, et pigem on oht rahalises mõttes just. Vaatan, kuidas järgmine aasta panganduses lood. Ütleb ka panganduses muutuvad mingisugused protsendid, muutuvad võimalik, et ka mingis panga töötamisajad, et justkui midagi võetakse ka kokku. Inimesed üritavad nagu kokku võimalikult palju hoida. Järgmine aasta ma näen, et isegi laen on raskem saada. Seega, kes plaanib mingit kodu omale muretseda osta, siis pigem teha seda kas või aasta lõpus, aga mitte järgmine aasta. Eriti mitte järgmise aasta esimeses pooles. Ma küsin, miks need muutused tulevad? Ütleb, turg on suunatud justkui mujale. Ehk siis siin võib-olla ei panustata enam nii palju. Aga midagi hakkab muutuma, mingi sõjaväemaks või mingi maks tuleb meil juurde, mis on seotud sõjaväega või sõjaga. See valmisolek ikka tuleb meil. Aga füüsilist ohtu kui sellist. No võib-olla seda kuskil ütleme, et kui see aasta on juba alanud või ta on kuskil poole peal, tasuks seda uuesti kontrollida sellepärast, et vaata, kui on rohkem kui üks inimene, kes millegi eest otsustab, siis on väga raske prognoosida 100%. Sellepärast, et
üks võib mõjutada teist ja siis aja lähenedes tuleb seda kontrollida, seda informatsiooni. Praegu ma ei saa öelda, et nagu otsene oht on, aga ütleb pigem nagu majanduslikul viisil, et see nagu hulleneb meil. No ma tean, paljud mõtlevad, kuhu see hulleneda enam saab, eks ju. Aga eks need hinnad kerkivad niimoodi, et me ise arugi sellest ei saa. Vaatame, mis saab järgmine aasta Ukraina-Venemaa sõjast. Kuhu see edasi siis areneb järgmised aastad? Aga me vaatame 26 aastat, siis vaatame 26. aastat. Energiat võib-olla natuke juba muutunud. Mind ennast huvitab ka. Mis siis järgmine aasta hakkab saama? Mul on tunne, et see on Ukraina pool, see Venemaa pool. Vaatame, mida annab Ukraina ise välja. Aga nad ei anna alla. See on jälle võitluse kaart. Ma ei näe, et nad alla annavad. Aga neil tuleb mingi suur kaotus läbi mingisuguse heleda pealise naise. Terve riik leinab. Et seal on mingi suur kaotus ja terve riik on leinas. Mingi väga tähtis isik. Aga ütleb, et nad ei anna alla, nad ei ole nõus mitte midagi endast ära andma. Et sealt poolt nagu mingit lahendit oodata ei ole. Mida annab Venemaa välja? Mineviku kordumine. Uskumatu. Kui ma need kaks kaarti kõrvale panen, see on Venemaa ja see on Ukraina, siis mõlemal on sõjakaardid, võitlused. Mõlemad pooled võitlevad samamoodi edasi. Aga vaata siin, kui ma võtan teise kaardi kõrvuti, eks ju, see Venemaa pool, see on Ukraina pool, siis ühe pool on see surmakaart ja teise pool on siis see võidukaart, eks ju. Mul on tunne, et järgmine aasta intensiivistub seal see sõda ja läheb tegelikult hullemaks, kui ta üldse kunagi olnud on. Hakatakse kasutama hoopis teisi meetmeid, neid, mida varem kasutatud ei ole, et jõuda kuskilegi lähemale. Et siin juba hakatakse kasutama kõik või mitte midagi võimalust. Võimalik isegi, et mis oli meil 87-86. aastal, kui see Tšernobõlis lahvatas see reaktor. Järgmine aasta on oht ka millegile sarnasele, mis mätsitakse alguses kinni. Öeldakse, et asi ei ole nii hull, kui tundub, aga tegelikult on asi päris hull. Et seal midagi sarnast võib tulla. Ütleme, et neil see seis paremaks ei lähe, pigem jah, intensiivistub. Ma vaatan, et kas see kuskile, kas see kuskile kaugemale ka veel läheb, kas ta nagu laieneb. Sest ma mäletan, kui ma eelmine aasta vaatasin, te võite uuesti tagasi vaadata, siis ma ütlesin kohe, et kuskil tuleb veel sõda. Siis oligi ju meil see Iisraeliga, eks ju. Seal hakkas see Gazaga pihta. Ma vaatan, kas sõda laieneb veel kuskile. Midagi läheb kuskile edasi. Siin tuleb see usside kaart, aga ütleb, et justkui nagu mitte meelega. Ehk siis kuskile võib midagi kogemata lennata, mis võib tekitada ka sellise olukorra, kus tahetakse midagi vastu panna. Ma vaatan, kas pannakse vastu. Ei. Kõrgemad jõud just hoiaks ära. Mul on tunne ikkagi, et meie planeeti vaatab veel mingi teine planeet, kes aitab tegelikult kõige suuremad asjad nagu ära hoida. Et siis kui hakkab liiga ärevaks minema, siis midagi järsku muutub. Et ikkagi seda inimkonda kuidagi veel kõrgemat poolt kaitstakse. Moldova. Mul on miskipärast tunne, et midagi tuleb Moldovaga. Mul pähe tuli Moldova. See on ju seal Ukraina juures. Suur teema tuleb ka sellega. Suur teema tuleb sellega, millega nad tahavad liituda või ühenduda justkui. Ja see tekitab palju poleemikat. Aga kas Hiina võtab mingit poolt? Ei, ma ei näe. Mul on tunne, et Hiina hakkab üldse eraldi seisma. Tema üldse ei tea, kus pauk käis. Ta on otsustanud üldse nagu kuskil nagu kaugemal olla. Vaatan Põhja-Koread. Ei, Põhja-Koreas on ka, oota. No siin tähendab kellegi abistamist on ju, ma tean, et abistavad vist Venemaad suure tõenäosusega. Aga nagu sellist otsest sekkumist ma ei näe. Lõuna-Korea ei, Taiwan. No Taiwanil on ka järgmine aasta selline raske aeg. Ta näitab mingisugune karmaline teema on seal.
see tuleb siis nende eelkäijate mingi tegemata töö, mis tuleb järgmine aasta ära teha, kuidas see neile mõjub. Ütleb, see ei ole ära otsustatud, vaid kusjuures väga palju asju on, mida peab hiljem kontrollima, kuna see ei ole ära otsustatud. Nii. Ma mõtlengi, et vaatame ka seda. Mille pärast me peaksime meie inimesed muretsema järgmine aasta? Kas on midagi, mille pärast meie inimene peaks muretsema järgmine aasta? Siin pigem kaartutab just seda nagu, et ole enesekindel ja kui sa midagi alustad, siis tee lõpuni. Et ma ei näe, et siin ei ole. Aga kui me vaatame tervet maailmapilti, kas on mille pärast peaks muretsema? Kusjuures järgmine aasta on autoõnnetusi rohkem. Ja just meestele, mitte naistele. Kuigi hoitud on just mehed, aga kuidagi vaata, kui on meeste aasta, siis nad võivad ka võimukaks minna, täpselt nagu ussi aasta läksid naised võimukaks, eks ju. Ja tavapärasest poole rohkem tuleb õnnetusi ja mul on tunne, et see hakkab juba aasta alguses kohe pihta. Mille pärast? Ja ütleb, et järgmine aasta on kusjuures ka joomisi ja purjus peaga kinnipidamisi ja autoõnnetusi rohkem. Nojah, kui see elukene läheb natuke raskemaks, eks inimesed otsivadki mingit väljundit, eks ju. Kuidas me saame ise ennast järgmine aasta aidata? Mina ei tea, mingi väga hea aasta on tulemas kaljukitsedel ja amburitel. Ütleb, kaljukitsed ja amburid peaksid, et me peaksime justkui nende ligi hoidma. Et nendel on kuidagi väga edukas aasta tulemas, nagu võim oleks justkui nende käes. Vot ma ei tea maailma presidentidest, ise võite vaadata pärast, kes on detsembris või jaanuaris sündinud. Et nende käes on võim justkui. Huvitav, miks nüüd siukse asja praegu mulle lõi. Soovitus meie Eesti riigile. Esiteks tuleb suure edukaart, võimukaart, aga kui me vaatame lähedalt, siis see on see aja nagu märk juures, eks ju. See näitab seda, et see edu on nagu lühiajaline, et me ise loome ja ise lõhume. Ja me võiks tegelikult riigina midagi ilusat luua, aga tegelikult me ise, see vundament on nii nõrk ja me ise hakkame seda lõhkuma. No ma arvan, et see on pigem nagu meie rahva mitte midagi ütlemine tegematus. Sest kui mujal riikides vaata, tõstetakse makse või midagi muud toimub, siis tegelikult inimesed lähevad ju tänavale ja nad protestivad. Mitte ma suunaks nüüd seda tegema, aga ma lihtsalt räägin. Siis meie tegelikult rahvas on suhteliselt nagu tasakaalukas ja vaikne selles mõttes, et me ei ütle mitte midagi. Ja nii kaua ju tegelikult tehaksegi seda, kuni me laseme seda teha. Järgmine aasta ma kahjuks ei näe, et see muutub. Aga maailmapildis, mis saavad inimesed ära teha? Ütlebki mitte alluda nendele lepingutele, mida me ise siis loonud oleme. Mitte alluda sellele šantaažile. Minu arust see COVID oli jube hea näide sellest, kuidas kõik läksid selle kõigega kaasa. Aga kuhu ei tohiks üldse järgmine aasta reisida? Ütleb kolmandad maailma riigid, sellised kohad, kus on võib-olla vähem turiste, mis on natukene nagu avastamata. Noh, ega me käime kõik suuremalt ju tegelikult Euroopas ja mingid kohad on suurem osadel. Aga ütleb siuksed vähem käidavad kohad ja ütleb ka maagilisemad kohad, mis on nagu müstilised. Ma ei tea, mingid ala Bermuda kolmnurgad ja võib-olla need kohad, kus käidakse palvetamas ja mingid jõudu otsimas. Ta ütleb, et neid kohtasid pigem mitte järgmine aasta külastada, sest ta kuidagi muudab järgmine aasta sinu energiat. Aga muudab niimoodi, et on mingisugused liidud võib lahkuisega ajada. Et see nagu energia hakkab justkui töötama sinu vastu. Kuidas saaksid inimesed ise oma elu paremaks järgmine aasta muuta? See huvitav see nagu, kogu aeg ütleb nagu, et ära jää nagu kahtlema. Kuidagi näitab, et meisse on nagu nii palju süstitud siseseid kahtlusi, et ära jää kahtlema ja tee julgelt oma valikud. See on nagu ainuke viis nagu karmast vabaneda. Kui sa oled midagi otsustanud oma peas, siis nii teed ja sa ei küsi enda käest. Aga kui see kahtluse nagu energia ei mõju meil üldse hästi, vaid pigem hakkab mõjuma nagu karma ülesandena.
kui sa jääd liiga kauaks midagi mõtlema, ta hakkab nagu sinu kahjuks tööle lõpuks ja siis sa võid üldse kõik ära kaodata. Kaljukitse märksõna järgmiseks aastaks. Kui kardad, tee ikkagi. Ja kui sul on mingi salamõte, mis sul on peas olnud, aga see sulle mingil põhjusel tundub, et see ei ole õige, sest teised arvavad nii, aga sina tunned, et see on õige, siis tee ikka. Ja see võib avada sinu jaoks midagi poole rohkemat. Märksõna veevalajale. Väga palju üllatusi, väga palju uusi kogemusi, mis tuleks kindlasti vastu võtta, aga need tulevad just läbi teiste inimeste ja tuleb läbi sinu. Et kui keegi sulle järsult midagi pakub või kuskil kutsub, kindlasti võtta see vastu. See toob sulle väga palju edu ja avab sulle midagi väga palju uut. Kalad. Kalad võivad kukkuda jooma, hästi palju sõltuvusi. Neil, kelle sõltuvusi ei ole, neil võib tekkida sõltuvused ja need, kes on sõltuvustest vabanenud justkui, võivad uuesti sõltuvuste küüsi langeda. Kaladele ma ütleks seda, et te peaksite hoidma kõikidest pahedest väga palju kaugemale. Jäär. On soovitav väga palju reise, uusi kokkuleppeid luua välismaalastega, väga palju külastusi soojadel maadel ja just kuumades kohtades toob tegelikult väga palju edu. Pulmaauto läheb praegalt mööda. See on märk ilmselt jääradele, sest ma räägin praegult jääradest ja pulmaauto signaalitavad läheb mööda jäärad. Te võite abielluda järgmine aasta. Sõnn. Sõnnil tuleb väga palju seiklusi seksuaalses mõttes, väga palju avastusi. Väga paljud, kes ei ole oma partnerit leidnud, võivad ka leida selle. Mul on tunne, et see käib ka sõnnide kohta, siis see autorida läheb siiamaani edasi. Ja need, kes ei ole nagu pikalt nagu iha või selliseid tundeid tunda saanud, neil võib tekkida keegi kolmas. Mul on segamine, oota, see oli sõnn. Nii, oota, kes meil peale sõnni nüüd on? Kaksik. Jah, kaksik. Kaksikutel tuleb väga palju reisimisi ja väga palju unistuste täitumisi. Seega kaksik võib väga julgelt järgmine aasta unistada. Ja võimalik, et ka mingisugune kodu ostmine või siis eluline muutus tuleb. Oota, kes meil on siis vähk? Vähk peaks väga ettevaatlik olema valikute tegemisel. Et vähil ütleb siin ka seda, et pigem nagu ole tagasihoidlikum, kui liiga palju endast välja lased. Ja kui kahtled, siis pigem ära tee. Ma võtan vähil lisakaardi. Aga ütleb, et see ei ole nagu surmakaart, selles mõttes on ära sure, et sa oled tegelikult kaitstud, aga see ei ole kaitstud oma valikute eest. Seega, kui kahtled, pigem ära tee. Lase lihtsalt olla. Mõnikord on hea lasta asjadel lihtsalt olla. Lõvi. Lõvil võivad tekkida mingisugused hormonaalsed probleemid, tasakaaluprobleemid, üldse kõik, mis on seotud nagu kahe organiga. Munasarjad, neerud, kopsud, kaks ajupoolt on meil, kõrvad, silmad, mingisugused probleemid tervisega. Ja ta otsib hästi palju ka tasakaalu tegelikult iseenda seest. Mul on tunne, et ta võib hakata katsetama uusi asju, mis võib-olla nii palju kasu ei too. Ma panen lisakaardi Lõvile. Ütlebki, et võib ka tunda nagu mingil määral tuled justkui puuris, et sa nagu ei saa oma elu elada nii, nagu sa tahad, kui tegelikult puuri ennast pannud oled sa ise. Uks on tegelikult lahti. Neitsi. See jõekaart räägib uutest muutustest, uutest lootustest, et ära märka seda, mis on ainult sinu ees, vaid vaata ka suuremat pilti. Mõnikord sa lähed oma eesmärgi suunas ja sa oled nii keskendunud selle eesmärgile, et sa unustad ära selle hetke, mis on praegu sinu ümber. Keskendu ka sellele, mis on sinu ümber, siis see võib pakkuda sulle tegelikult poole rohkem, kui see eesmärk, millele sa jõuda tahad. Et märka neid igapäeva hetki ja neid inimesi enda ümber. Need võivad sulle poole rohkem midagi pakkuda. Nii, siis tuleb veel kaalud. Kaalud on oma eluga täpselt seal, kus nad olema peavad ja järgmine aasta on nad karmast vabastatud. Kaalud võivad väga rahulikult teha oma samme liigutusi, kui nad tulevad läbi südame. Mitte miski neid ei ohusta. Kaalud võivad vabalt võtta. Skorpion. Jah, skorpion. Skorpion on pauk siis kõikidega järgmine aasta. Küll ta tahab tülitseda, küll ta tahab vaielda. Skorpion tahab tõde otsida, kus seda ei ole. Väga palju võib tulla depressiivseid, suitsiidseid mõtteid ka iseenda vastu.
Skorpion peab hakkama vaatama enda sisse, miks sa nii tunned, pane lisakaardi sinna. Eriti mehed, noored mehed. Ma vaatan, millega see lõpeb. Väga palju tülisid ja valesid, et ta nagu hakkab enda vastu justkui tööle. Ja hambur. Hamburi käes on võim. Hamburid, kus te olete, andke märku, et ma olen ka teie kõrval. Hoidke hamburit ja ligi, sest järgmine aasta on nende aasta. Kõik, mida nad ette võtavad, kõik on justkui maagia nende jaoks. Seega, ma arvan, et see aasta tuleb päris huvitav. Ja peatse siis kohtumiseni.